أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل وعظم الأيام العشر الأوائل من ذي الحجة وقال: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. والصلاة والسلام على من علمنا فضل هذه الأيام العشر، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، اليوم أحدثكم عن يوم التروية، وما أدراك ما التروية، وعن النحر، وما أدراك ما النحر. حدثناكم عن عرفة، فتعالوا لنسمع عن التروية وعن النحر. والسؤال الأخير سنرى. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Wananya watukufu wa Islamu wa imani wa jamalifu, ngamdjo unisamihi, hauka djana karidjashinda rafanye darasa, tsika mwadeshe hitswa, hauka ntsudo lala pvo masihu, halafu she hitswa shika unihoza, tsambilwa nilale na kabula usiku wa djana, ili she hitswa shidjo upvona, shidjo urelaxe, shidjo uhundra mna burda. Hayizo ndjaka na shuwa, hauka ye santé ngiyo muhimu. Kapvadjaka shuwa, e santé ngiyo muhimu, eka mndru katsina santé, apvo karina udjuwa ridjo fanya darasa, karina udjuwa risaidiye watabihao, karina udjuwa rende hedji, karina udjuwa rende umra, karina udjuwa rifanye hazi, kapvatsi djo udjuwa rifanye, eka mndru katsina ye santé. Hauka Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardahu, sahaba wa Mtrume, hamba ukana: لقد ذقت الطيبات كلها فلم أجد أطيب من العافية. Hamba tsilauza ezindru zidjipvao duniani piya, ndjahundra mba hindru idjipvao yatrendeya santé, bonne santé. Kapvatsi mba hindru idjipvao ndjema yatrendeya unono. Ngamdjo hundjipvwa harimwa e j'aime yapvo mumtini Ali, sahaba wa Mtrume, j'aime, mwambe radhiyallahu anhu, ho ulime, mumtini na commentaire, mwambe radhiyallahu anhu, mrepondeze ndrongo izo eka kweli hahundra pvo, mumnike confirmation na noti, ngeni ndjo harimwa ze habari zahe darasa ya leo, idjo kauka muhimu. Yaani, ika obligatoire nilale mbapvi djana pvo masihu nisiuhe, hauka tsika uhozwa she hitswa, tsambilwa e problème, ntsu siuha pvo masihu, ibidi nilale, nirepoze mbapvi she hitswa, ili she hitswa shidjo uka normal. Zahe tsilala tsisiuha, ngamwona ngami normal she hitswa, alhamdulillah. Hodjuha tsi she hitswa shipvono, kapvatsi hata pvo mushkila, kweli zila ruku zaka ho hitswani. Hayizo, Ali ibn Abi Talib hamba ukana, kapvatsi mba hindru idjipvao duniani, kapvu shitru shina ladha duniani, mauri bonne santé, mauri unono, mauri afya. Ngamdjo unidjibu ka kweli hundra. Eka kutsi mnono, kapvatsi mba hindru idjipvao yatrendeya unono. E ya pvili, Ali ibn Abi Talib hazamba ukana: ولقد ذقت المرارة كلها فلم أجد أمر من الدين. Hamba ukana, halauze zindru zidjipvao nayi duniani. Shintru shidjipvao nyungu, shidjipvao sibiri. Hamba ukana kapvatsi mba hindru idjipvao nayi yatrendeya dene. Eka mndru asidayilwa, ana dette, asidayilwa, iyo nde mba hindru idjipvao nyongo duniani. Hauka mndru kalala na raha, mndru kadjuha na raha, mndru yewone mndru, mndru kaka furaha, yepara mndru beshwa ngula uliyo mndru, mndru kaka tranquille, wepvirana naye ho ndziani, même kana kauhuzisa ye amana yahahe, sha mndru kaka tranquille. Yaani Ali hamba ukana, kapvatsi mba hindru idjipvao nyongo, idjipvao amar, quelque chose qui marre, isidjipva nyongo yatrendeya dene. Ka mndru ngena dene, mndru kaka tranquille she hitswa, wale roho, wala mndru kaka tranquille hakika, mndru tabihe roho hata usiku mndru yako ulipva ye dene, mndru ka tranquille, usiku mndru yalipve dene ya mndru, ka mndru akahilwa mba hindru mndru halipvi, ayibo mndru lala tranquille, mndru lala makini. Hayizo, e ya raru, Iyo nde ya pvili, ngamdjo hundjibu ka kweli, Ali ibn Abi Talib kadjaona nayi hawono ndro le suala ilo. Numéro 3, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardahu, hamba ukana, ولقد حملت الجبال والحديد. ولقد حملت الجبال والحديد فلم أجد أثقل من تهمة البريء. Ali hamba ukana, tsirwaya ye milima, ne zuma, na haina shitru shendza nguvu. Ali hamba tsirwaya zindru zendza nvuu. Yapvo tsi ndo kahenda zingara mlima ha urwaya, sha haka wonesa exemple ka harwaya ezindru, avingi zindru zendza nguvu duniani, be kadjaparisa mba hindru ndziro. Kadjaparisa mba hindru ndziro, ilo ndziro mangavu, itabishawo ye roho, من تهمة البريء, hama mndru yakazwa ndrabo ya ndrongo yatsuzifanya. Ali hamba ndjaona mba hindru ndziro duniani, itabishawo ye roho ya mwanadamu. Kayiri ho mndru tsorihwa mlima. Kayiri ho mndru tsodjusa batima wamize mndru, mndru adjoka havundziho mhono ngondo lapitali. Kayiri ho mndru tsoremwa marto, mndru adjoka hapasuhwa wo mhono, hende hatiya gobo. Kayiri ho mndru tsovundziwa ze mbafu, neze kutuleti, mndru adjoka ze kutuleti za mbani, za ngamia, mndru ende lapitali. Raha no mndru kaziwa panda la ndrabo, mndru ya accusewa de mensonges, des choses que tu as pas fait, mais tu es accusé. Il a dit, c'est très grave et c'est très lourd dans le cœur. Hamba kayiri ho mndru tsoamiziwa emilima he dunia, wamizwa batima, udjoka uvundziha pvahanu ngondo lapitali, raha no mndru tsokaziwa ndrabo, waaccusewa ha ndrongo ya acte watsuifanya, sha hutsoka ukaziwa panda la ndrabo. Ali ibn Abi Talib harambiya emakalima mararu yao, yapvo apvasa ngaridjo ndjia oharimwa edarasa. Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike eza baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike unono. Ayizo raha nedja ndjia oharimwa ye darasa yahatru ya leo, tsikandza nimwambiyeni ze ndrongo ndraru izo ikao tsiparo mwambiyani izo, sha tsikandza niziredjeze, uka wo swahaba wa Mtrume nde yazamba, yapvo randze swahaba woyi hazamba, yapvo izo ngizo na faida nkuu, nimuziseni pvanyu ka izo kweli ngamzisanteo, uka kweli kapvatsi mba hindru idjipvawo duniani yendza lada, raha na unono, santé, bonne santé. Ika kapvatsi mba hindru ilo na nyongo idjipvawo nyongo kweli hama dene. Ika kapvatsi mba hindru ndziro itabishawo ye roho ya mwanadamu, hama mndru yakaziwa ndrabo, akaziwa ntrambo. Yaani, ze ndrongo izo tsimuzisani ngamdjo hundjibu harimwa ze commentaire zahanyu, no harimwa e j'aime yahanyu. Baanda sa tsimwambiyani apvo risarelewa ukana fundi haka mwade djana, ilazima alale ili yahifadhwi la santé yadjo udjuha normal. Watukufu, usiku wa leo ngaridjo ndjia oharimwa edarasa yahatru, na insha Allahu Taala, ngasina wandru ikao ngwadjo upashia ye lundi inu idjao, wandru wahatru ngaridjo wavumbuwa leo inu insha Allahu, wandru wahatru wa erdarasa, wanawashe 13, 13. Wanawashe ikao ngaridjo wadjuwa pva, ngaridjo wavumbuwa leo inu ze habari, ngwawo 13, wanawashe walio Farantsa, walio 13, na wanaume wararu, wawo 15, wadjo upashia e lundi, uwaswili iho Maka na Madina, insha Allahu Taala, wafanye ehedji. Ngaridjo udjo mna suala wo mwisizoni, pvatsina ukatsi lete, ntsina urenga dakika zindji, sha ngedjo urenga mna 2 minutes basi. Watukufu, naritowe fatiha rendjiye oharimwa edarasa yahatru owakati nda unuwo. Haina mndru yapveze ya partage video yinu, Mnyezi Mungu nadjaaliye ka ushindi upartage video ya leo cinq fois, au plus ya cinq fois, Mnyezi Mungu nadjaaliye. Mwahani, ze ntsihu hama nda zinu, udjihundre ngawe Maka ngofanyo hedji, rawe rehe mndru wa kheri nawe ulo na mo, eka mdzadze waho, eka mbaba waho, eka ndo wana, kade mndrume, kade mndrumshe, Mngu nadjaaliye ka ushindi upartage video ya leo. Be inu ngedjoka heleza ndrongo za husu ze ntsihu zinu, ridjoka udjereleze secret yahe yaumu tarwiya ne yaumu nahar. Mnyezi Mungu nahudjaaliye, iyo nde dua nihombelea, Mngu nahudjaaliye mwahani, ukena mo mnono. Hata mwahani 2023, Mngu adjaaliye ntsihu hama nda zinu, mauride zinu, uhundrihe ngawe Maka, ngofanyo hedji, Ndawe na haina mndru wa kheri nawe uhwandzo, reka mdzadze waho eka ngena mo, reka mbaba waho eka ngena mo, reka ndo wana, uhundre henga we hedji. Eka uparo henda, Mngu adjaanlie wende, wafanyiliye mndrwadji oharumwa e famiyi yahaho yahafa, yatsuwahi yaifanya. Mngu nahunike ye bahati iyo, Mnyezi Mngu yahunike tsena ze bahati zaheze ntsi hukume zinu nyi tukufu rilo nizo, yahunike baraka, yahunike maesha mema, Mnyezi Mngu yahunike unono, Mnyezi Mngu yahunike bahati ndjema, Mnyezi Mngu yahunike yeza kheri, Mnyezi Mngu yahusitiri hunu duniani na akhira, Mnyezi Mngu yahusitiri hunu duniani na akhira, Mnyezi Mngu yahunike mariziki mendji, yahunike bahati ndjema na maesha mema. Iyo nde fatiha nitoleyao, haina mndru djo shinda partage, mbaba huni partage, mbaba ni ndjari mwe fatiha iyo, Mnyezi Mngu adjaanlie ni ya partage plus ya cinq fois e darasa inu, Mngu amdjaanlie mwahani yakayo harimwa ye hedji, raye ra mdzadze wahe ra mbaba wahe re famiyi eka ngwaona mo, Mnyezi Mngu yawanike bahati ndjema ro wana, Mnyezi Mngu amnike bahati ndjema na mariziki mendji, yamsitiri hunu duniani na akhira, yamnike ze baraka zaheze ntsi hukume zinu. Al-Fatiha, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لكل من نشر هذا المقطع الفيديو. اللهم بارك له في الرزق والأموال والأولاد، وارزق له حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا، واجعل العام المقبل أن يكون من الحجاج يا ذا الجلال والإكرام، ويكون من الحجاج مع أهله وأهله وبيته وأسرته يا قوي يا متين. اللهم ارزق له الحجة والعمرة، اللهم ارزق له الحجة والعمرة، ارزق له الحجة والعمرة، ارزق له الحجة والعمرة، ارزق له الحجة والعمرة يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. Watukufu, ngarindjiyao oharimwa e darasa yahatru ya leo, fundi pveza wandise, ritsidjo baki pvanu hata minuit, ili ridjo upveza ritimizi ze habari na kabula, pveza bo fundi upveze ze habari zinu haraka, bo mkana baraka, upveze ze habari zinu zidjo upveza zitimu, raha redja waswili minuit iundre he darasa ihisa bo fundi. Ele ungaridjoka uhadisi ndrongo endeni bo fundi. Ngamina ndrongo ndraru leo. Fundi, ngasi tayari. Ye mndriye salamu bo watukufu. Yo risarihale, nde yadiwaza basi wanadamu. Haini mwanadamu etso diwaza. Insan, mwanadamu, yani nisiyani, ye udala. Eka hudiwaza pveza ure salamu pvahundja ho trengweni. Bo fundi re salamu sha ndjadjibu ze salamu zaho wandru pvanu. Eridi uredjeze ze salamu zahe le trengo walo pvanu. Wambe wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fundi, ngamina ndrongo ndraru usiku wa leo, eka usa hure salamu, hudjibu ze salamu. Eka usa hwamba, inni uhibbukum fillah. Nganimwandzoni nyontsi pia hasibabu ya Mnyezi Mungu, udjibu wananyaho mwandzane, randzane hasibabu ya Mnyezi Mungu. Ngamina ndrongo ndraru basi leo, mndru yabuwe mashishiyo, ubuwe matso, ubuwe akili, ubuwe ye mémoire, uishe ze ndrongo ndjoka hamba pvanu basi. Numéro 1. Tu sais pourquoi le huitième jour de Dhul Hijj, qui sera jeudi, ce jeudi-là, le 7 juillet là, jeudi, s'appelle Yawm Tarwiya. Et le jour qui commence le Hajj, tu sais pourquoi s'appelle Yawm Tarwiya ? Et tu sais, tu dois faire quoi ce jour ? C'est ça le premier point. Engodjuo za bari hindrini ye mwezi nane. Huitième jour mwezi nane yaho mwezi wa Dhul Hijj. Idjoka ukande jeudi inu idjao, 7 juillet. Ngodjuo za bari hindrini pvoko iyo ndo usiku ye hedji iko handisa. Usiku wowo hambwa Yawmu Tarwiya. Pvanu pvasa hedji kedjandisa, yo raka djandisa hedji. Mpaka nde jeudi idjao. Mwezi nane yaho mwezi wa Dhul Hijj yambwao Yawmu Tarwiya, ndo usiku hedji iko handisa. Engodjuo za bari hindrini o usiku wo uko uparwa Yawmu Tarwiya. Engodjuo zabidi ufanye usiku wo bo mdzadze. Yo, ngapvo zabidi nifanye, oui. Bidi udjipanga pvasa udje uzifanye. Engodjuo zabidi ufanye bo mbaba, bo shababi, bo mwanamme, bo mwanamshe, engodjuo zabidi ufanye. Tuliye point iyo ngodjo ishiya pvasa. Ye point numéro 2, Yawmun Nahri. Eza bari hindrini Mtrume Ibrahima yaona ye tabiri trois fois yatsindze e mwana hahe Ismaila ze ntsihu zinu. Za bari hindri ni yatsuone tabiri une fois, be haono tabiri trois fois, ili yatsindze e mwana hahe, yadja yakaudunga ye amri, yatsindze, yalaze mwana hahe Ismaila usiku wa Idi idjo ukaya nde samedi inu idjao, harimwa ye dunia kamili, hauka Arafa nde vendredi, ye Idi ikaye samedi. Sha mratsi niuzise, ye Grande Comore, au Maore, au La Réunion, ewa wo ye Idi ngwadjo uswali ye samedi, iyo mratsi djitabishe haniuzisa, iyo re mahisabu wambe, peut-être nde dimanche, awe lundi, awe mardi. Fundi, tsamba ukana utsiniuzise le suala ilo uka, ye ba Komori yeka ye dunia, ye Arafa ngiyo ye vendredi, ye samedi we dunia ngwaswalio Idi, ye ba pvo Komori iho, Maore, Grande Comore, La Réunion, ye ba ngwadjo uswali Idi samedi iyo, iyo utsidjitabishe she hitswa. Utsidjitabishe la tête. Utsidjitabishe hata iyo renga à partir yahe dimanche hwenda, iho ndiho wavumbu iho ngwadjo uswali Idi. Soit dimanche, soit lundi, soit mardi. Sha uka waswali sawa ne dunia, iyo diwaza. Uka waswali sawa no watrende, Komori kwadja paro kawono watrende. Wotso kawone maderiere. Wadjo hambia uka ngapvo ntsi fulani waswali dimanche, yenyi kamdja paro dunga watrende. Yaani, kwadja paro dunga owatrende. Utsiparo djitabisha hudo uzisa. Ye Komori Idi ndi, mdru tso uzisa, eba le dunia ngwaswalio ndi. Eka mbilwa ke dunia ngwaswalio leo, yapvo mdru waze uka, apvo Komori, demain ou après-demain. Ehe, mdru kado uzisa le suala ile udjitabishe, ba Komori kwadja paro dunga owatrende. Toujours wotso ka madodonye. C'est le pays de madodonye, et le pays qui, utsorenga exemple yahe madodonye. Ngwatsodjo hambia uka ntsi fulani kwadja swali. Yenyi kamdja paro ono watrende, nyi tsoka nda nyine madodonye. C'est le pays, le exemplaire qui prend, c'est le madodonye. C'est le pays de madodonye. Haina ndrongo wotsoka ho dingoni. Mnyezi Mungu narihauliye, Mnyezi Mungu yariafu. Nde entsi yatsuparo shenkeza owatrende, sha wotso shenkeza owalo ho dingoni, walo maderieri, walo madodonye. Fundi, Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka, yarinike maesha mema, yarinike unono. Ngaridjo undjiyo harumwa ze habari za leo, tsimwambia nuka ngamina point ndraru, eya mwando ndo usiku wa tarwiya, idjo ukaya nde jeudi inu idjao, e Muislamu ibidi yafanyeje. Numéro 2, za bari hindri ni Mtrume Ibrahima, yawona ye tabiri, yatsindze e mwana hahe Ismaila, yawone tabiri trois fois, sha yatsuona une fois, yakahudja kaze mwana hahe usiku wa Idi, ili yatsindze mwana hahe, ne zadjiri, zontsi pia, ngaridjo uzidjuwa, au kanga so harumwa ze ntsi unyi tukufu, watsudjoka mramba bofu uparo rambiye hadisi iyo, badeke Ramadhani idja ndo tsamba ndrongo za Ramadhani, omwezi wa Maulida udja ndo tsamba ndrongo za mzalo ha Mtrume, omwezi wa Dhulhidja udja ndo tsamba za Dhulhidja, eka ho utsindza she nyama udja, yapvo ndo tsamba za husu Mtrume Ibrahima. Kwela undra, eshele banga pvo ndo tsamba fupa rwambe hadisi iyo. Hai, badi Ramadhani hidja ngaridjo amba za he Ramadhani. Yapvo ye Ramadhani hidja ngaridjo amba za Ramadhani, bari paro vumbua ndrongo za Ramadhani muhadjana. Hau yeka apvasa ye zidja Mtrume Ibrahima ngwandzo atsindze mwana hahe, ze ntsihu zinu, ze ndrongo zidjiri, ze ntsihu zidja. Yapvo karina uzamba, bari paro zamba. Ashe, haina mwezi wa hadja, wandru tso hamba iza husu wo mwezi ula. Fundi, iyo nde numéro 2. Numéro 3. Dossier lourd. Dossier lourd. Je, le méchanceté yaho wa Komori, walo nayo harimwa ze réseaux sociaux, ze ntsihu zinu, warenga mndru mbaba, Mkomori, yalola mwanamshe ulona 26 ans, wetsi mwanamshe ulona 17 ans, no wadzadze hatru ngariwadjuwao ne makoko hatru walolwa waka wana titi, hata ngapvo walolwa wakana watiti. Hata wadzadze hatru ngaridjuwa mba tsambe ndrabo wana hatru, wadzadze hatru walolwa ngapvo hata wakana 14 ans na 15 ans, o wadzadze hatru wakaurizaya. No walolwa ha mahaba wayenshi warizaya ngwaona wadjuhu, ngwaona wadjuhu, warizaya tanga sa wandru maduhazo wadzadze hatru. Halafu ze ntsu zinu, ngapvo dossier lourd ya méchanceté, ya urohombi, ya urohombi, ya tsoka ntsi Facebook pvanu, warenge mndru mbaba Mkomori, yalola mwanamshe ulona 26 ans, sha wotsi mwanamshe ulona 15 ans, sha mwanamshe ulona 26 ans, wafanya mashuhuli, yanikwa dhahabu, wakantsi ngwatsongo de ye mbaba ngo Facebook, uka ye pvanu woyidje, ye pvanu inu arrangé, ye inu tsi ndjema, halola mwana mtiti, ye mwana ula forcewa, bahari le foto ye mwanamshe kadjaka utseha, na we mwanamshe tsidjuliziwa ndro ne famille, ya ukana ye mwanamshe ila nde kela hahe, ye kadotseha, randzi wo utotoni hahe ye timide, yo nde namna hahe, na ye kadja forcewa, sha hadjibiwa ne mbaba, haukana ze ndrongo zinu, na rikera le suala ilo mdjo lirenga dakika omwisizoni, ninanuwe ndrondrondro, wandru wadjuwe e ukweli, hauka ye mwanamshe kadja forcewa, ye mwanamshe kapvatsi arrangé, sha tsidjuliziwa zo ndrondrondro ze habari, mi ndja zirongowa juzi, hauka tsika ulinda nikiwa ze ndrongondro. Bo fwa, ye mana wanikiwa zo ndri, ndapvo ka mi ntsina ura mndru. Hauka wakomori wo, eka wamba ndrongo Facebook pvanu wo kwandza mndru yambe tsi djawo, hauka ngwadjo hudeya, wahudeya. Halafu mi kadora mndru. Yapvo lazima owenyi wanike débat. Ye owenyi wanikazo. Bo fwa owenyi wanikazo. Uke mwanamshe kadja forcewa, ye mwanamshe nde yadjibiwa ne mbaba. Ye mwanamshe nde yadjibiwa ne mbaba, sha ye timide ye kadotseha, eka le foto kadjatseha, ye timide randzi utotoni. Ye fundi hunikiwazo, tsinikiwazo. Hauka mi nde msubuti ntsodjoka ura mndru ulo Facebook pvanu djo ndeya.